Hai, selamat datang di channel News Project. Kali ini saya akan bikin video tentang bagaimana caranya menambah SSD pada laptop HP 14S. Lebih tepatnya HP 14 CF2075 TU. Kebanyakan sih jeroannya sama ya dengan laptop 14S lainnya. Seperti ini contohnya. Namun sebelum mencoba untuk menambah SSD SATA pada laptop, pastikan ada space untuk harddisk 2,5 inci pada laptop Anda. Lalu cek apakah ada slot untuk konektor kabel fleksibel SATA pada laptop. Untuk kabel fleksibelnya seperti ini ya. Kemarin saya beli di Shopee, link ada di deskripsi. Jangan lupa untuk hitung jumlah pin yang ada di slot HDD pada laptop Anda, karena itu akan menentukan apa yang akan kita beli nanti. Nah, untuk pada laptop saya kali ini terdapat 10 pin dengan panjang kabel kira-kira 7 cm dan lebar kabel SATA-nya sekitar 10 cm. Oke, langsung saja kita bongkar laptopnya. Ada 6 baut di sini. Pastikan bautnya terkumpul dengan rapi biar nggak hilang. Kita balik laptopnya, lalu buka. Congkel pada bagian pinggir-pinggir ini bisa dengan bekas kartu ATM atau pick gitar atau yang lainnya. Congkel dengan hati-hati. Kalau sudah, tutup kembali laptopnya. Oke, ini dia bagian dalam dari laptop HP 14S. Berhubung saya tidak punya bracket untuk SSD ini, maka saya menggunakan double tip karena cari bracketnya sangat susah. Kita tempelkan saja double tipnya, potong sesuai ukuran SSD-nya. Sebelumnya saya udah pernah nyoba dulu ya kabelnya, lalu berhasil, baru dibuatkan videonya. Saya sudah tekuk kabelnya sesuai ukuran di laptop, kemudian pasangkan di SSD-nya, lalu tempel di double tipnya. Ya, sebelumnya saya udah pasang double tip pada kabel fleksibelnya agar lebih aman. Kita pasangkan saja di SSD-nya, kemudian connect pada slotnya. Pasang dengan hati-hati karena mudah sobek. Ukurannya pas ya. Kemudian tutup slotnya dengan perlahan-lahan. Kita rapikan sedikit kabelnya, lalu pasang covernya. Sebelum memasang baut, kita cek dulu apakah SSD-nya terbaca atau tidak. Kita buka file explorer, lalu di PC. Oke, SSD SATA-nya terbaca dengan baik. Sebelumnya saya memakai enclosure ya. Kita bandingkan speednya ketika memakai enclosure dengan fleksibel SATA. Oke, pengujian kali ini kita menggunakan aplikasi Crystal Disk Smart versi 8. Kita uji coba menggunakan enclosure dulu ya. Kita tes. Ya, skornya mendapat 465 Mbps. Kita bandingkan dengan yang memakai fleksibel SATA. Ya, untuk skornya mendapatkan 535 Mbps, lebih kenceng
daripada menggunakan enclosure ya. Jadi lebih baik menggunakan fleksibel SATA saja daripada menggunakan enclosure karena perbedaan speed yang lumayan. Oke, cukup sekian video dari saya. Dukung channel ini dengan cara like dan subscribe. Terima kasih.